prière de combat spirituel à faire quotidiennement. Tiré d'Éphésiens 6, chapitre 12. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits maléfiques dans les lieux célestes. Prions. Ô Père éternel, dans le nom glorieux de Jésus-Christ, je crois de tout mon cœur et confesse de ma bouche que le Seigneur Jésus-Christ est mort sur la croix de Golgotha. Et après 3 jours, il est ressuscité, triomphant de la mort, siégeant à la droite du Père dans la gloire céleste. Par cet acte divin, moi, fidèle au Seigneur Jésus-Christ, suis sauvé, devenu enfant de Dieu, héritier du royaume, uni à Christ dans sa victoire. Jésus-Christ, mon Sauveur, m'a libéré de la chaîne du péché, m'a délivré de toute malédiction, transformant mes épreuves en bénédictions. Dans la puissance inébranlable et précieuse de Jésus-Christ, je proclame que je suis la tête et non la queue, élevé et non abaissé, premier et jamais le dernier. La grâce de Dieu me distingue parmi tant d'autres. Dans cette génération, je brille par sa puissance. Au nom puissant et précieux de Jésus-Christ, tout esprit malveillant qui consume mon être intérieur, je te commande de mourir et de lâcher prise sur ma vie. Feu du Saint-Esprit, purifie et guérit toutes infirmités, dans mon corps, migraines, douleurs, maladies, départ par le feu divin, dans le nom de Jésus-Christ. Toute chaîne démoniaque, toute surveillance malveillante, brisez-vous maintenant en 1000 morceaux, libérez ma vie au nom puissant de Jésus-Christ. Déclaration de santé et de protection. Je déclare par la puissance de Jésus-Christ que toute maladie dans mon corps est secouée, consumée par le feu sacré, que mon sang soit purifié, remplacé par le sang précieux de Jésus-Christ, apportant santé parfaite et divine. Tout problème résistant dans ma vie prend feu maintenant et s'éloigne de moi par la puissance de Jésus-Christ. Tout organe dysfonctionnel commence à bien fonctionner, en harmonie avec le sang guérisseur de Jésus-Christ. Je porte sur mon corps la marque sacrée du sang de Jésus, tout péché attirant la maladie. Je renonce en ton nom, Seigneur. Tout pouvoir maléfique attaquant ma santé, perd ton emprise maintenant, au nom de Jésus-Christ. Retire mon nom du livre de l'oppression. Au nom puissant de Jésus-Christ, Seigneur, opère en moi la guérison nécessaire. Restaure mon corps entièrement. Mon corps ne sera jamais un sacrifice sur un autel démoniaque, ni nourriture pour les démons, ni un véhicule pour sorcellerie. Seigneur Dieu, que ton Esprit Saint ministre à ma vie pour une restauration totale, une guérison complète. Que le sang de Jésus-Christ sème la confusion dans les camps de l'ennemi et que sa lumière brille dans ma vie. Amen. Que la puissance de la résurrection descende sur ma vie maintenant, au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Seigneur Dieu, que les paroles de Jésus-Christ proclament la défaite de toute œuvre maléfique dans ma vie, au nom de Jésus-Christ. Contre le pouvoir de la mort et de l'enfer qui s'acharne sur ma santé, perds ton emprise dans la puissance et la gloire de Jésus-Christ. Délivrance et guérison, feu du Saint-Esprit, consume toute maladie dans mon corps, au nom de Jésus-Christ. Père, par l'intercession de Jésus-Christ, fais sortir toute initiation et toute alliance des ténèbres de ma vie, au nom de Jésus-Christ. Que le sang de Jésus-Christ érige une barrière entre la maladie et moi et apporte guérison à toute affliction dans mon corps, par la puissance et la majesté de Jésus-Christ. Je déclare que j'ai la vie de Dieu en moi. Ainsi, toute chaîne et alliance de maladie dans ma vie soit brisée par la puissance et le précieux sang de Jésus-Christ. Par le sang de Jésus-Christ, je suis racheté de toute maladie. Tout pouvoir maléfique assigné à troubler ma vie soit éliminé maintenant au nom de Jésus-Christ. Je récupère tout organe de mon corps des griffes de l'ennemi au nom de Jésus-Christ. Seigneur Dieu, que les organes de mon corps deviennent trop ardents pour toute maladie et que le mérite de Jésus-Christ réclame ma guérison totale maintenant au nom de Jésus-Christ.
Au pouvoir des douleurs, sois dissous par le feu. Tout germe parasite et poison œuvrant contre ma santé, soit neutralisé par le feu de Dieu maintenant, dans la puissance et la grâce de Jésus-Christ. Je menace tout refuge de la maladie dans ma vie, au nom de Jésus-Christ. Mon corps rejette toute emprise des ténèbres, dans la puissance et la grâce de Jésus-Christ. Mon sang rejette toute entité maléfique étrangère, au nom de Jésus-Christ. Vous, organes de mon corps, écoutez-moi maintenant. Rejetez la voie de la mort prématurée, par la puissance et la grâce de Jésus-Christ. Tout esprit de vampirisme assigné à ma vie, libère-moi par le feu et meurs, au nom de Jésus-Christ. Sang de Jésus-Christ, renouvelle ma force. Feu du Saint-Esprit, renouvelle ma vigueur. Je dénonce et renonce à toute alliance de maladie, faite consciemment ou inconsciemment, soit par moi ou en mon nom. Je la rejette dans la puissance et la grâce de Jésus-Christ. Tout pouvoir maléfique circulant dans mon corps, perd ton emprise. Sang de Jésus-Christ, désinfecte mon corps et guéris-moi, au nom de Jésus-Christ. Je paralyse tout oppresseur satanique délégué contre moi, dans la puissance et la grâce de Jésus-Christ. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur ne craindrait point. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Une chose que j'ai demandée à l'Éternel et que je désire ardemment, c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et maintenant ma tête s'élèvera au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices d'action de grâce. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face.
Ne repousse point avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier uni à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, et des gens qui ne respirent que violence. Oh, si je n'avais pas la certitude de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 18. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où Dieu a dressé une tente pour le soleil. Et lui, semblable à un époux qui sort de sa chambre nuptiale, s'élance avec la joie d'un héros pour courir sa carrière. Il se lève d'un bout des cieux et fait le tour jusqu'à l'autre bout. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage du Seigneur est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances du Seigneur sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements du Seigneur sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte du Seigneur est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements du Seigneur sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus désirables que l'or, que beaucoup d'or fin, plus doux que le miel, que celui qui distille des rayons. Ton serviteur aussi en est éclairé. Et pour qui les observe, il y a une grande récompense. Qui connaît cesser égarement. Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon rédempteur. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Mon âme se glorifiera en l'Éternel. Que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel, célébrons tous ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne les regards vers lui, on est rayonnant de joie et le visage de ceux qui cherchent l'Éternel s'illumine. Ce malheureux a crié et l'Éternel l'a entendu et il l'a sauvé de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Goûtez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui se réfugie en lui. Craignez l'Éternel, vous six saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lions éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Préserve ta langue du mal, et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal, et fais le bien. Recherche la paix, et poursuis-la. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et 6 oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les justes crient, et l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et ceux qui haïssent le juste sont châtiés. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui se confient en lui échappent au châtiment. Psaume 40. J'espérais patiemment en l'Éternel. Il s'est incliné vers moi et a entendu mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du bourbier fangeux. Il a établi mes pieds sur le roc et a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup verront cela et craindront et se confieront en l'Éternel.
Heureux l'homme qui place sa confiance en l'Éternel et qui ne se tourne pas vers les hautains ni vers les menteurs égarés. Éternel, mon Dieu, tu as multiplié tes œuvres merveilleuses et tes desseins envers nous. Nul n'est comparable à toi. Je voudrais les proclamer, les redire, mais leur nombre est trop grand. Tu n'as ni sacrifice, ni offrande agréable demandée. Tu m'as ouvert les oreilles. Tu n'as pas demandé d'holocauste ni de sacrifice expiatoire. Alors j'ai dit, me voici, je viens. Il est écrit de moi dans le rouleau du livre. Je veux faire ta volonté, ô mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne retiens pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne cache pas ta justice dans mon cœur. Je parle de ta fidélité et de ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta vérité dans la grande assemblée. Éternel, ne retiens pas loin de moi ta miséricorde. Que ta bonté et ta vérité me gardent toujours. Car des maux sans nombre m'ont environné. Mes iniquités m'ont atteint et je ne peux les voir. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête et mon cœur m'abandonne. Sois favorable, Éternel, et sauve-moi. Éternel, viens en hâte à mon secours. Que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui cherchent à m'ôter la vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte. Qu'ils soient comme le chaume au vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont caché leur filet pour me détruire. Sans cause ils ont creusé une fosse pour mon âme. Que le malheur les atteigne à l'improviste, et que le filet qu'ils ont caché les saisisse, qu'ils tombent eux-mêmes dans leur propre filet, et que ma vie échappe. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle s'égayera en sa délivrance. Toutes mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi, qui délivre le misérable de celui qui est plus fort que lui, le misérable et le pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins iniques se lèvent. Ils me demandent des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. C'est là l'épreuve de mon âme. Et moi, je suis dans la souffrance. Éternel, viens en hâte à moi. Mon Dieu, ne tarde pas. En toi, Éternel, je cherche mon refuge. Que je ne sois jamais confondu. Par ta justice, délivre-moi et secours-moi. Incline vers moi ton oreille et sauve-moi. Sois pour moi un rocher qui me serve d'asile, où je puisse toujours me retirer. Tu as résolu de me sauver, car tu es mon rocher et ma forteresse. Mon Dieu, délivre-moi de la main du méchant, de la main de l'homme inique et violent. Car tu es mon espérance, Seigneur éternel, mon assurance dès ma jeunesse. Sur toi j'ai été appuyé dès le sein maternel. C'est toi qui m'as fait sortir du ventre de ma mère. Tu seras toujours l'objet de mes louanges. Nombreuses sont les épreuves que tu m'as fait connaître, nombreuses et cruelles, mais tu es mon refuge sûr. Que ma bouche publie ta justice, que tout le jour elle proclame ta délivrance, qu'elle ne cesse de raconter tes actes de justice et de salut, car j'ignore ceux qui en est le nombre. Je viens avec la puissance du Seigneur éternel. Je parlerai de ta justice, de toi seul. Mon Dieu, tu m'as instruit dès ma jeunesse, et jusqu'à présent, j'annonce tes merveilles. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, même dans la blanche vieillesse, afin que j'annonce ta force à la génération présente, ta puissance à la génération future. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen.